Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno yn y fideo hwn. Fel arfer, rydym ni'n parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Nawr, ar y foment, rydym ni'n adolygu y rhestr o beth i'w wneud yn y dechreuad o'r ffeil index.php, y prif ffeil yn y wefan app yma. Dwi'n meddwl y beth nesaf i'w wneud yw i mynd yn fyw gyda'r app yma, achos dwi'n meddwl rydym ni wedi treulio digon o'r amser yn datblygu yr app yma ac yn chwilod allan ohono fe. Felly, dwi'n meddwl maen nhw wedi cyrraedd at yr cyfnod lle mae yr gwastadolrwydd o'r app yn digon aeddfed i drosglwyddo i fyny ar yr Rhyngrwyd. A dyma'r beth gyntaf ar y rhestr ar y llinell 4 i mynd yn fyw ar www.gerfa.com/GemStoriAp ac hyd at yr amser yr ydyn yn gweld y fideo yma, fe ddylai yr app hwn yn fod yn argael ar yr cyfeiriad y Rhyngrwyd yma. A dyma'r peth gyntaf i'w wneud. Ac wedyn ar llinell 5, yr ail peth i'w wneud yw i llwyddo yr holl eddyl, sef yr holl taflun a'r chod tarddiad i sourceforge.net, achos dwi'n meddwl mae'r app hwn yn defnyddiol i'r eraill, ac hefyd os y gallai y cod tarddiad yn gallu cynorthwyo neu hybu eraill yn yr dealltwriaeth o rhaglenni yn pa bynnag iaith yn y cyfrwng o'r iaith Cymraeg, fe byddai hyn yn eithriadol yn ardderchog hefyd. Yn gyntaf, fe'n angen i egluro does dim unrhyw gysylltiad rhwngddo fi a'r wefan sourceforge.net. Dwi'n yn unig defnyddiwr terfyniad o'r wefan hon, ac yn y fideo hwn, sydd yn hollol annibynnol, dwi'n yn unig yn arddangos sut i defnyddio y cyfleusterau ar yr wefan hon. Os ydych chi ddim yn eisiau i defnyddio sourceforge.net fel eich gofod ar yr Rhyngrwyd i dosbarthu neu cyfrannu eich cod tarddiad gyda'r eraill, mae'r amrywiaeth o wefannau eraill, fel enghraifft GitHub ac ati, ac hefyd, os ydych chi'n eisiau i Pecynnu, ac wedyn i Traddoddi, ac wedyn i uchlwyddo eich eddylau neu taflunau gyda'r eich chod tarddiad i'r ystorfeydd neu cadwrfeydd neu drysorfeydd ar y wefan, fel GitHub neu SourceForge, mae'r egwyddorion i sut i wneud hyn sydd yn ei arddangoswyd yn y fideo hwn yn gallu i fod yn defnyddiol hefyd. Felly dyma'r Rhyngrwyd yn fyw, ac nawr os ydyn yn morllwyo i'r sourceforge.net fel hyn, ac wedyn i clicio ar y 3 bar ar y gornel y brig dde fel hyn, ac wedyn i clicio ar yn fwy, ac wedyn i dywys i creu fel hyn, achos dwi'n wedi creu y cyfrifiad yn yr wefan yma, ac hefyd dwi'n wedi llofnodi i mewn yn hunan gweithredol, felly dwi'n gallu creu yr eddyl newydd yn sydd ymlaen. Felly dwi'n gallu nawr yn clicio ar y botwm i creu eich eddyl nawr, ac dwi'n gallu mewnbynnu yr enw ar gyfer yr eddyl, sef GemStoriAp, a dyma fydd yr cyfeiriad yr eddyl yma ar y wefan hon, sef sourceforge.net/p/GemStoriAp, ac wedyn fe allwch chi dywys yr offer ar gyfer eich eddyl, fel enghraifft llawr lwythiadau annerfynol gyda'r defnyddwyr, ac wedyn tudalennau ar gyfer wiki, ac wedyn gwesteiw ar y wefan,
Ac wedyn, fy'n angen I darllen ac I gytuno gyda'r amodau. Fel hyn. Ac ati. A wedyn, fy'n angen I clicio ar y botwm I creu. A dyma'r gwybymdaeth bach o gwmpas y wefan. Mae'n bwysig I ddisgrifio yr eddyl I hysbysu bobl ynglyn ato fe. Ac hefyd, os ydyn ni'n eisiau I ychwanegu offerennau ychwanegol yn hwyrach, ydyn ni'n gallu morllwyo i'r tab I ychwanegu yn fwy o offer. Ac hefyd, ydyn ni'n gallu cysmereddio y gosodiadau ar gyfer yr offer ac yn godynnu y rhai dydyn ni ddim yn ei eisiau. A wedyn, ydyn ni gallu ychwanegu dablygwyr eraill hefyd i'r eddyl. A dyna ni, mae'r eddyl wedi ei sefydlu ar yr sourceforge.net sydd yn gweinio fel yr ystorfa neu cadwrfa neu trysorfar ar gyfer yr cyfraniad o'r eddyl cod tarddiad agored yma. A dyma'r tab am weneddwr ar gyfer yr eddyl GemStoriAp. Felly os ydyn ni eisiau I ysodi y gwybodaeth ar gyfer yr eddyl yma, ydyn ni'n gallu mynd i'r tab ar gyfer y metadata ac wedyn I fewnbynnu yn ychydig fwy o gwybodaeth fel hyn. Nawr, mae'r crynodeb byr yn dweud mae'r eddyl hwn yn app I greu storiau allanol o erau ar gyfer dysgwyr, ac mae'r dudalen cymorth yr un peth fel y wiki. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn digon ar gyfer nawr, ac dwi'n mynd I clicio ar y botwm I arbed. Nawr, dwi'n yn gallu morllwyo i'r hanfod rhengiadu fan yma. Ac wedyn, ynglyn at yr hanfod rhenc ar gyfer yr app hwn, dwi'n yn gallu dewis rhywbeth fel yr addysg, ieithoedd, ac wedyn clicio ar y botwm I ychwanegu. Ac wedyn ar gyfer y trwydded ar gyfer y defnyddwyr neu llawr lwthwyr o'r eddyl yma, dwi'n yn gallu dewis rhywbeth fel fan yma mae'r trwydded MET neu y trwydded oddi wrth yr sefydliad technoleg Massachusetts. A dyna fe. Ac ar gyfer y gefndir weithrededd, mae'r cod PHP yn gallu rhedeg yn ffenestri neu Linux neu eraill, ond dwi'n mynd I dewis y rhain yn unig ar gyfer nawr. Ynglyn at y statws neu cyflwr datblygu, dwi'n mynd I dewis cynhyrchu. Ac wedyn I clicio ar y botwm I ychwanegu. Ynglyn at y cynulleidfa fwriadol, dwi'n mynd I clicio ar gan dosbarth defnyddwyr terfynol dablygwyr eraill. Ac ynglyn at yr iaith rhaglenni, dwi'n mynd I clicio ar yn gyntaf PHP ac wedyn JavaScript. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr, ar gyfer yr tudalen yma, ynglyn at y cyfeithiadau, dwi'n mynd I hebio droso fe, yr un peth gyda'r rhagwyneb defnyddwyr. Felly, os dwi'n nawr yn clicio ar y tab ar gyfer y ffeiliau, dwi'n yn gallu clicio ar y botwm ychwanegu ffeil. Dwi'n yn bwriadu I uwchlwytho yr holl eddyl fel yr holl plegell gwasgedwyd I mewn i'r ffeil gwasgedwyd. Ar gyfer hyn, mae angen I ysodi yn briodol gwybodaeth ynglyn at yr gollongiad neu traddodigaeth hon fel yr rhif traddodigaeth
Ac felly, dwi'n mynd I chryfedu y traddodigaeth hon fel 1.dim.1a fel hyn. Ac wedyn hefyd, fi angen I cywerio y dyddiad i'r dyddiad heddiw, sef y 7fed ar 20 o mis Mai 2022. Ac wedyn fi'n angen I achub allan o'r ffeiliau fel hyn. Ac hefyd fel hyn. Nawr fi'n angen I creu pregell ar gyfer y gollyngiadau fel hyn. Ac wedyn, I mewn yno fe, dwi'n mynd I creu y traddodigaeth ar gyfer yr gollyngiad heddiw, sef GemStoriAp 1.dim.1a. Ac wedyn, yn ôl yn y pregell Eddyl, dwi'n mynd I alysgrifio bob un ffeil fel hyn, ac wedyn I pwyso I lawr y botymau rheoli gyda'r y botwm ec I alysgrifio, ac wedyn I fforhilio i'r gollyngiadau, ac wedyn i'r traddodigaeth 1.dim.1a, ac wedyn I bastio I mewn gyda'r botymau rheoli gyda'r botwm V. Ac nawr, dwi'n mynd I odynnu y ffeiliau sydd yn cydranedig i'r cod tarddiad ar gyfer yr wefan app, fel enghraifft fan yma, ac hefyd y traddodigaethau cynerach o'r eg a data fel y rhain. Ac wedyn, y tudalen HTML oedd wedi ei creu ar gyfer yr cynllunio o'r tudalen HTML ar gyfer y llawrytho, fel hyn. A dyna'r y cod tarddiad I gyd. Nawr, yn y pregell ar gyfer y gollyngiadau, dwi'n mynd I deiclicio ar y pregell ar gyfer y traddodigaeth hon, ac wedyn I dewis I danfon i'r pregell gwasgadiedig. A dyna fe. Dyna'r ffail unig ar gyfer yr uwchlwythiad. Nawr, dwi'n gallu clicio ar y botwm I ychwanegu ffeil ar y wefan SourceForge ar gyfer yr Eddyl GemStoriAp fel hyn. Mae'n dweud, lwythwch I fyny datganiad. Dim ond deunyddau sydd wedi ei trydeddu gan fynollell agored a gellir ei uwchlyddio I SourceForge wrth uwchlyddio ffeiliau. Rydych yn cytuno I gadw at ein telerau defnyddio a pholisi ffefydrydd. Rydych hefyd yn cytuno I beidio ag uwchlyddio na rhannu unrhyw gynnwys nad oes gennych yr hawl gyfreithiol i'w rannu. Nawr dwi'n yn gallu llusgo y ffeil cydwasgiadedig I mewn i'r blwch ar gyfer y uwchlwythiad fel hyn. A dyna fe. Nawr dwi'n yn gallu clicio ar y botwm wedi I wneud fel hyn. A dyna ni. Nawr mae'r cod tarddiad ar gyfer y GemStoriAp ar gael ar gyfer pawb ar y Rhyngrwyd. Nawr ar y llinell 5 yn y rhestrau o beth i'w wneud, rydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hanch i'r dyddiad fel hyn. Nawr ar gyfer yr cyntaf dyddiad I mynd yn fyw ar y cyfeiriad gerfa.com/GemStoriAp. Dwi'n yn defnyddio y meddalwedd ar gyfer yr FTP neu y protocol trosglwyddo ffeil sydd yn galw WinSXP, ac ar y ffenestr ar y ochr dde, dyma'r y pregell ar gyfer yr GemStoriAp yn eisoes yn arddangos. Felly ar yr ffenestr ar y ochr chwith, mae angen I ni I fodlwyo i'r gollyngiad berthnasol fel hyn, sef yr traddodigaeth 1.dim.1a, ac wedyn I dewis pob un ffeil fel hyn, ac wedyn I deiclicio, ac wedyn I dewis I uwchlwytho fel hyn. A dyna ni. Nawr,
os rydyn ni'n yn morchwylio i'r gwefan byw ar gyfer yr app, sef www.gerfa.com/GemStoriAp ac wedyn i pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Dyna'r wefan app y GemStoriAp wedi ei ysodwyd yn fyw ar y Rhyngrwyd gyda'r troedigaeth 1.1a ar y dyddiad yr 7 o mis Mai 2022. Nawr, yn ôl yn y rhestro beth i'w wneud, rydyn ni'n gallu hefyd yn troi y stwnch neu hunch o'r llinell 4 i'r dyddiad fel hyn. Nawr, rydyn ni'n gallu symud y 2 llinell o'r llinell 4 a 5 i'r adran ar gyfer y cyfahawyd fel hyn. Nawr, gyda'r troedigaeth cyfredol 1.1a wedi ei traddodwyd ar y Rhyngrwyd yn fyw yn yr adran ar gyfer y cyfahawyd, rydyn ni'n gallu creu adran newydd ar gyfer yr troedigaeth nesaf, sef 1.1.1b. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Ond, fel arfer, mae'n pwysig i gefnu i fyny neu arbed ar gefn. Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i dewis y ffeiliau yn y Pecynnu Eddyl yn cynnwys y Pecynnu newydd. Ond, fel arfer, mae'n pwysig i gefnu i fyny neu arbed ar gefn. Felly ar gyfer hyn, dwi'n mynd i dewis y ffeiliau yn y Pecynnu Eddyl yn cynnwys y Pecynnu newydd, sef y Pecynnu gollyngiadau, ac wedyn i pwyso ar y botwm rheoli gyda'r llythren ec i ailysgrifio, ac wedyn y botwm amgen gyda'r llythren D i forllio i'r gyrwyr D ar gyfer y ffon cof allanol, ac wedyn y botwmau rheoli gyda'r llythren V i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau a gan ei darllen fel yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.